Agsapa Pilipinas sa tuyon dagiti kang runa na damdamag diti PTV Cordillera. Kalpasan ti na mabulan a suspensyon nakasubli niti serbisyo ni Tabuk City Mayor Darwin Estraniero. Iti panagsubli na kailyan impanamnaman na iti panakipatungpal dagiti prioridad a proyekto iti syudad. Report idanon ni Christine Bornolia Sabaway. September 2023, nasuspindi iti serbisyo ni Tabuk City Mayor Darwin Estraniero gapo iti maatap a panaglabsing na iti anti-graft and corrupt practices iti Office of the Ombudsman. Naipila ti reklamo kontra iti mayor kalpasan iti panaggatang da iti maatap nga overpriced medical equipment kabayatan ti COVID-19 pandemic. Nangisumiti ti mayor iti motion of reconsideration ken iti March 27, 2024 imbasuran ti ombudsman iti graft case. Ita nakasublin ti mayor iti serbisyo iti Tabuk City. Wala akong ginawang mali kasi otherwise the ombudsman did not reverse its earlier decision if I really did err in my function as the local chief executive. Kasi kung talagang mali yung ginawa natin, hindi na nila babalik ta rin yung ano dyan. But siguro nagkamali lang yung presentation ng counter affidavit natin. That's why nakaroon ng butas dun sa decision. Iti panagsubli ni Mayor Estraniero impanamnaman na ang maituloy lata dagiti nakaplano a proyekto iti syudad ken mapasaya at pay iti serbisyo ti lokal a gobyerno iti publiko. Maysa kadagiti tutukan na ti panakaipatakder iti baro a public market and commercial center ijay Bulanao. Saan lang nga dagiti adaan iti pwesto ti matulungan ngam uray dagiti ambulant vendor manipod iti sabali a lugar. According to the developer, they pledged that the opening of our new public market in Bulanao will be this coming November. Impanakalpay ti mayor nga ado a negosyante ken investor iti interesado nga agpuunan ijay Tabuk City a makaipaay iti kanayunan na trabaho ken revenue. Christine Bornolia Sabaway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas. Sa balipay damag nasurok ka 70 persons deprived of liberty ti Baguio City Jail Mail Dorm ti nagtorpo iti skills training. Agtultuloy daytoy a programa iti pagbaludan, TESDA ken dagiti pribado nga organisasyon. Ni Dantigito para iti detalye. Upat at tawanan iti uneg ti Baguio City Jail ni Manong Jojo. Iti isasarek na iti BJMP, ti amuna, gibosen ti biag na, aglalo talumakayen. Nupay kasta, dakkel ti panagyaman na ta iti kaadda na iti uneg, adupay ti nadiskubre na iti bagina. Nalaman po namin talaga na kami po pala hindi po talagang persons deprived of liberty pero meron po kami mga pagkakataong magbago po. Ito na po yung living example po ng mga patutuo po na yun dahil binibigay po sa amin kung ano po yung nararapatan po na para sa amin po dahil gusto po namin magbago talaga. Ito na pong umpisa ng lahat po na ito po hindi po dito ang end. Ni Metonton, inaklon na asaan da a perpekto kas individual. Nga madati na uneg nga mensahe na kadagiti pada na. Remember, we're just sinful mortals. But let's not only focus on what was wrong, but we'll also view the positive sides that make us feel better and stronger. A family that stayed and remained in one piece. Karaman da Jojo ken Tonton kadagiti 72 a persons deprived of liberty iti Baguio City Jail Mail Dorm ang naglepas iti 5 bulan nga skills training program iti Sidong, ti Maysa at Tech Hub Academy. So of course, ang pinaka-objective natin is para matulungan natin ang ating mga PDLs para paglabas nila dito sa jail, at least may magagamit sila. Actually, itong training na ito is online kasi contact service. So, pwede silang mag-work dito sa loob. Pinadayawan met ni Jail Superintendent April Rose Ayangwa dagiti graduate gapo iti dedikasyon da. On the part naman ng ating BJMP, napakalaking tulong to dahil pag mga ating mga PDL ay walang idle time, wala rin silang time mag-isip ng anumang hindi maganda or magkakaroon ng insidente sa loob. Tapno masigurado nga agtultuloy dagiti skills training program, nagpirma iti Memorandum of Agreement ti BJMP CAR ken tinassao at Tech Hub Academy para iti 2 atawan a partnership. Daan tegito,
para iti pambansang TV. Iti baro, Pilipinas. Pwede dagiti kang runa na damdamag iti PTV Cordillera. I-like, i-follow, ken ag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera, iti Facebook, TikTok, ken YouTube. Para iti PTV Balita ngayon sa probinsya, siya ni Eddie Carta, de Bagaldao.